les voy a mostrar los sonidos ya aislados, en este caso de dos especies características del sistema acuático dulce acuícola de la costa norte de Yucatán, de Rocio octofasciata y de Axtianas altior, una especie endémica. Así que yo me voy a callar un segundo, voy a ponerles los audios, súbanle si pueden al sonido o utilicen audífonos. Y como habrán visto, pues son diferentes los sonidos que produce cada especie.